Nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Amin Musa. Poyamba nayi mitu yake. Mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika wati kukhazikitsa kwa ntchito zopereka thandizo kwa ana amasiye ndi bungwe la Muslim World kwafika mu nthawi yake. Boma lati lili ndi chiyembekezo choti makhonsolo agwiritsa ntchito bwino ndalama za mthumba la chitukuko cha madera CDF. Mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yafika mu ndime yomaliza ya chikho cha Castel itagonjetsa Mzuzu City Hammers. Mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika wati kukhazikitsa kwa ntchito zopereka thandizo kwa ana amasiye ndi bungwe la Muslim World kwafika mu nthawi yake pomwe ana ambiri amasiye akusowa thandizo losiyanasiyana pa miyoyo yawo. Iwo amayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe amakhazikitsa ntchitoyi yomwe ifikire ana amasiye 6000 mdziko muno. Mwayi mtumodzi wadza ndi ripoti. Mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika wati ntchito yopereka thandizo kwa ana amasiye yomwe yakhazikitsidwa ndi bungwe la Muslim World League ndi umboni okwanira kuti ntchito zachifundo zilibe malire komanso sizisankha mtundu kapena chipembedzo. Iwo ati kwa zaka 60 bungwe la Muslim World League lakhalira thandizo kwa anthu ovutikitsitsa pa dziko lonse. Iwo ati ntchitozi azikhazikitsa pa nthawi yomwe dziko la Malawi likukumana ndi mavuto ambiri omwe amakhudza amayi ndi ana. Mayi wa dziko linoyi wati chiwerengero cha ana amasiye mdziko muno ndichokwera ndipo thandizo lililonse ndilofunika. Madam Mutharika ati ana 6000 omwe apindule kudzera mu ntchito ya Muslim World League ndi tsogolo la dziko la Malawi ndipo ayamika bungwe likambaka izi. This program comes at a time when our beloved Malawi is facing many challenges. Our economy, like many others around the world, continues to bear the strain of global shocks and domestic pressures like the rising cost of living, youth unemployment, and the devastating effects of climate change. Polankhulapo nduna za chisamaliro cha anthu Mary Navicha ati boma ndilokonda ndikukhazikitsa kwa ntchito zothandiza ana amasiye. Monga mukudziwa kuna kuti dziko lino ladusa mu zovuta zosiyanasiyana, ma cyclones, ma COVID-19, komanso umphawi wadzaoneni umene dziko ladutsamo. Zonsezi zapangisa kuti dziko lino likhale ndi chiwerengero chochuluka cha ana amasiye. Ngati panopa dziko muno tili ndi ana pafupifupi 1 million opanda makolo kapena okhala ndi kholo limodzi. Chimenechi chapangisa mavuto kwa ana achichepere kugwa mu nyengo zosiyanasiyana zoposa msinkhu wawo, ngati mwina kutenga pathupi posayembekezera komanso kulowa mabanja ang'ono komanso mwina kuluza mwayi wa maphunziro, kusowa chakudya, kusowa pogona. Zimenezi zabweretsa umphawi waukulu kwa ana amasiye. Choncho mawa uno tilokondwa kwambiri kuti mabungwe ngati a Muslim Association yabwera ndi thandizo kuthandiza ana oposa 6000 muno Malawi pa nkhani ya maphunziro, chakudya ndi pokhala. Ndipo mmawu ake mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Muslim World League, Sheikh Walid Rashid Ofsadi, wati bungwe lawo limafikira ana ochuluka omwe ali pa umasiye ndi thandizo la chakudya, maphunziro ndi malo okhala. Pakadali pano bungwe lasankha mayi wa dziko lino kuti akhale kazembe wa ntchito zawo zosamalira ana amasiye. Mwayi mtumodzi, MBC Lilongwe. Mayi wa dziko la Malawi Madam Professor Gertrude Mutharika wayamikira bungwe la Muslim World League chifukwa chokhazikitsa ubale ndi bungwe la Beautify Malawi Trust BIM pa ntchito zosiyanasiyana zotukula miyoyo ya Malawi, kuphatikizapo ntchito zolimbikitsa maphunziro a atsikana, za umoyo komanso za ukhondo mdziko muno. Madam Mutharika mayankhula izi ku Kamuzu Palace ku Lilongwe pamene amalandira cheke cha ndalama zokwana 25 miliyoni kwacha kuchokera ku bungwe la Muslim World League. Iwo ati mgwirizanowu ndiofunika kwambiri pothandiza kukwaniritsa masomphenya a bungwe la BIM komanso ntchito zomwe bungweli lakonza kuti ligwire pansi pa ndondomeko ya bungweli kuyambira mchaka chino mpaka 2030 yomwe ayikhazikitse pa 27 February. Tili ndi zambiri mu ripoti la Doreen Sonani. Atatsogolera mwambo wokhazikitsa ntchito yosamalira ana amasiye yomwe bungwe la Muslim World League yakhazikitsa, mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika
anachita zokambirana ndi akuluakulu a bungweli, pomwe mwa zina amaonekirana ntchito zomwe angathe kugwira limodzi pansi pa mgwirizano omwe akhazikitsa. Bungwe la Muslim World League ladzipereka kuthandiza pa ntchito zosiyanasiyana zomwe bungwe la BEAM likugwira, monga kuthandiza atsikana pa maphunziro awo, kulimbikitsa ntchito za umoyo ndi za ukhondo m'madera osiyanasiyana m'dziko muno. Pakutha pa zokambiranazi, bungwe la Muslim World League lapereka cheke cha ndalama zokwana 25 miliyoni kwacha ku bungwe la Beautify Malawi Trust, lomwe mtsogoleri wake ndi mayi wa dziko lino Madam Profesa Gertrude Mutharika. Poyankhula atalandira chekechi, Madam Mutharika wati mgwirizano womwe bungwe la BEAM lakhazikitsa ndi bungwe la Muslim World League ndofunika kwambiri pothandizana pa ntchito zotukula miyoyo ya anthu, kuchepetsa umphawi komanso kuthandiza pa maphunziro zomwe bungwe la BEAM lakonza kale pansi pa ndondomeko yomwe akhala akutsatira kuyambira chaka chino mpaka 2030. Ndipo m'mawu ake, mlangizi wamkulu wa bungwe la Muslim World League mchigawo chakuno ku Africa, a Sheikh Walid Rashid El Sadi, ati bungwe lawo ndilodzipereka kuthandiza bungwe la BEAM kugwira ntchito zosiyanasiyana zothandiza kusintha miyoyo ya anthu. Iwo ati kuonjezerapo akhala kubweretsa madotolo mdziko muno kuti adzathandize pa maopereshoni osiyanasiyana, ndipo mtsogolo muno ali ndi mapulani aakulu odzatsekula chipatala chomwe chidzathandiza anthu pa mavuto a mtima komanso matenda a kansa. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la BEAM, Adingiswayo Jere, ati ndalama zomwe bungwe la Muslim World League lapereka zithandiza bungweli kuyambapo kugwira ntchito zomwe zili mu ndondomeko yake yatsopano yomwe ayikhazikitse pa 27 mwezi uno. Ndife achimwemwe kwambiri makamaka kuona kuti tapeza bwenzi kudzera mu bungwe la Muslim World League amene lero lino atipasa 25 million kwacha. Ife ngati Beautify Malawi Trust tili ndi chilinganizo cha ntchito zathu zimene tizigwire kuyamba 2026 kufika 2030, pamene popo tikuyang'ana kwambiri kuti tipitise patsogolo ukhondo makamaka mzipatala. So ntchito imene timagwira yoti tithandize ukhondo mzipatalamo imasowekera kuti tipeze bwenzi ngati anzathu a Muslim World League kuti ntchito tipitisebe patsogolo. So ndi thandizo lawoli ndiye lizithandiza zedi kuti ntchito ikhale ngati ya chitako changu mwinaso kuti tifikire zipatala zingapo kwa nthawi imodzi. Mwazina, bungwe la BEAM likhale likugwira ntchito ndi unduna za umoyo kuti lipeze zipatala zomwe zikufunika thandizo mwansanga pa nkhani zolimbikitsa ukhondo. Doreen Sonani, MBC, Lilongwe. Nduna ya maboma ang'ono a Ben Phiri yatsimikizira mtundu wa Malawi kuti makonsolo a mdziko muno ali ndi kuthekera kuyendetsa thumba la chitukuko la Constituency Development Fund CDF. Ndunayi yanenanso kuti itumiza anthu akadaulo makonsolo kuti akathandizire kugwira ntchito zosiyanasiyana. Zambiri mu ripoti ili la Chinsisi Moyo. Nduna ya maboma ang'ono a Ben Phiri yakhala ikuyendera makonsolo osiyanasiyana mdziko muno ndi cholinga chofuna kudziwa momwe akugwirira ntchito zawo. Loweruka ndunayi inayendera ntchito zomwe zikugwiridwa ndi thandizo la JESED m'maboma Adedza ndi Ntcheu isanakumane ndi kugwira ntchito m'makonsolowa. Pamapeto pa ulendowu, Phiri anati anthu akuyenera kukhala ndi chikhulupiriro pa makonsolo a mdziko muno ponena kuti ali ndi kuthekera koyendetsa ntchito za thumba la chitukuko la CDF. Anthu ambiri analankhula zambiri. Ayi makanso alibe kuthekera kuti angapange ndalama zimene angagwiritsa ntchito ndalama zimenezi, ayi ndalama zachuluka, koma ndingawatsimikizira ya Malawi tayendamo m'maderamu. Taonamo zimene tinakonza ndondomeko zoti tigwirizane kuti zizitere zonse tamvana, ndipo makanso alirede. Mabridge wonse othyoka m'midzimo, misewu yowonongeka, masukulu osakhala bwino, ndalama zabwera, makanso agwiritsa ntchito mogwirizana ndi councillors, ma MPs, komanso aku secretariat kuti zonsezi zitheke. Ndunayi inati ndi yodzipereka kuthetsa mavuto okhudza kulonga mafumu zomwe akuti zikuchititsa kuti ntchito zachitukuko zizichedwa m'maboma ena. Kuli khalidwe longokweza mfumu mwachisawawa, kuli khalidwe longodulira mafumu kapena kupatsa ufumu mwachisawawa, ndi zimene zikusokoneza chuma cha dziko lino komanso zikupeputsa ufumu
chifukwa nthawi zino umapeza kuti group village headman mwina ali ndi mafumu awiri enieni ndi amapempha kuti kodi boma silingapangepo kanthu, ndipo tatsimikiza kuti tipangapo kanthu chifukwa mndandanda wa mafumu wachiruka kwambiri ukumapikisana ndi wamaphunzitsi, ndipo ndalama zimene zimagwiritsidwa ntchito kuti zikakonze zimene ziso sizikuoneka bwino, atichirutsira manambala. Pomwe amayendera makonsolowa aphiri anatsindika kufunika kuti ogwira ntchito makonsolowa adzigwira ntchito zawo modzipereka komanso mwaukadaulo. Iwo ananenanso kuti aonetsetsa kuti makonsolo agwiritsa ntchito ndalama komanso katundu wa boma moyenera. Chinsisi Moyo, MBC Nchewu. Nduna ya zamtengatenga Ajab Muhango ati adikira kuti madzi aphwekaye pa mlatho wa Chipoka waoli pa mtsinje wa South Rukulu kuti ayambe kukonzanso mlatho ndi kuthana ndi vuto la kusefukira kwa madzi kumene kwakudza mayendedwe pakati pa boma la Rumphi ndi Kubwengu boma la Mzimba. Iwo ati ntchitoyo ayigwira mkatikati mwa ntchito yokonzanso msewu ochoka pa Bwengu ku M1 kudutsa pa boma pa Rumphi mpaka kufika ku Chitipa. Hassan Piri wadzandiza mbiri mu ripoti ili. Andunawo ati ndi odandaula kuti kusefukira kwa madziwo kukuononganso mlathowo. Komabe iwo ati madzi akayamba kuphwera akonza pamalopo kudzera mu ntchito yomanga msewu opita ku Rumphi kuchoka ku Bwengu imene ili m'magawo. Iwo ati mlatho wa Chipoka waoli ndi ofunika kwambiri chifukwa umathandiza anthu kuwoloka mtsinje wa South Rukulu popita kapena kuchokera ku Rumphi boma. Patakati pano ntchito ili mkati tinayika ma consultants amene akujambulaso msewu kuti tiukonze mwa makono. Chifukwa cha kusintha kwa nyengo misewu yambiri imene tinamanga ya musi ikumana ndi mavuto amadzi. DC wa boma la Rumphi a Thomas Chigwenembe wayamikira ndunayo kamba kobwera kuti adzadzionere wokha mmene zinthu zikuvutira pa mulathowo. Iwo ati boma libweretsa yankho kuti akonze mulathowo. Ine ndikuthokoza kwambiri kubwera kwa nduna. Titalankhulana ndi road authority dzana anatipanga promise kuti tipangaso tilumikizaso ndi kulikulu. Kotero kubwera kwa nduna atatiuza kuti abwera lerolo tinali osangalala kwambiri madziwa kuti ndi chilimbikitso chonena kuti zimene ife takhati kuzione iwonso azione kuti mmene atifotokozera kuti boma lichita kanthu ndipo akungoyembekezera kuti madzi amene apite pansi. Madzi amene akapita pansi a road authority ayambapo ntchito yayo yopanga assessment kuti boma lichitepo chani. Pakadali pano anthu ena akumathandiza mzawo kuti awoloke pa mulathowo powabereka ndi kumawalipiritsa ndalama kuyambira 500 kwacha mpaka 2000 kwacha munthu mmodzi. Kusefukira kwa madzi pa mulatho wa Chipoka waoli ku Rumphi kwakhudza anthu amene amakhala ku Bwengu, ku Rumphi boma ndi ena amene amadalira mulathowo pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Hassan Piri, MBC, Rumphi. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mito yake. Mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika wati kukhazikitsa kwa ntchito zopereka thandizo kwa ana amasiye ndi bungwe la Muslim World kwafika mu nthawi yake. Boma lati lili ndi chiyembekezo choti makonsolo agwiritsa ntchito bwino ndalama za mthumba la chitukuko cha Madera CDF. Mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yafika mu ndime yomaliza ya chikho cha Castel itagonjetsa Mzuzu City Hammers. Takulandirani ndipo popitirani nkhani zathu. Boma latsindika kufunika kuti anthu omwe akukhala m'malo moyandikana ndi masikimu aulimi wanthirira agwiritse bwino ntchito malowa pofuna kuchepetsa mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Nduna ya zachilengedwe a Patricia Wiskes anena izi pamene amayendera skimu ya ulimi wanthirira ya mukhala zomwe mdera la mfumu yaikulu Mzinga boma la Machinga. Simeon Shumba wadzandiza mbiri mu ripoti ili. Awiskesi omwe anali ndi wachiwiri wawo achipiriro mpinganjira ati sikimu za ulimi wanthirira zili ndi kuthekera kochepetsa ululu omwe umadza kamba kakusintha kwa nyengo chifukwa alimi amakhala ndi kuthekera kulima kuposa kamodzi pa chaka. Choncho ndunayi yapempha alimi kuti
adzale mitengo yochuluka mbali mwa sikimuyi pofuna kulimbikitsa ntchito yosamala zachilengedwe malo ozungulira sikimuyi. Tinaona kuti ndi chanzeru kuti tiyang'ane ndondomeko zomwe boma likutenga makamaka kulimbikitsa anthu kuti atengepo gawo pa kugwiritsa ntchito ulimi wa nthirira ngati njira imodzi yothana ndi mavuto ena amene akudza kamba ka kusintha kwa nyengo. Ndiye lero lino tili kuno ku Nkalazombe irrigation scheme katikati mwa fumu yayikulu Mizinga komwe timadzaona kuti project imene ikupanga chani kufikira anthu ochuluka motani. Ndiye uthenga omwe tanyamula kwa anthu kumaso midzi yonse yomwe yazungulidwa ndi masikimu ena osiyanasiyana ndionena kuti ngati midzi akuonera kuonetsetsa kuti akuchitenga chinthu chingati chawo, chifukwa boma ntchito yake ndikungowathandizira iwo aja kuti akwanitse kumapanga ulimi wa nthirira ndicho linga chonena kuti athane ndi mavuto anjala komanso tikulimbikitsa kwambiri kuti ma communities amenewa asiye kudalira ulimi wa mvula okha, chifukwa inu mukudziwa kuno kumachenga ndi limodzi mwa maboma amene amavutika kwambiri ndi njala. Komano tikatenga approach imeneyo nena kuti midzi tsopano iyambe kukhala ndi malo apaderadera amene akhoza kugwiritsa ntchito ulimi wa nthirira, tikukhulupirira kuti maboma athu komanso ma communities akhala okwanitsa kudziyimira paokha posatengera kuti nyengo yathu yasintha motani. Mawu ake phungu wa derali a Jafari Musa athokoza boma chifukwa chowamangira chitukuko cha ulimi wa nthirira kamba kuti izi zapereka chiyembekezo kwa anthu derali pa nkhani ya chakudya. Noko kumachinga ndife odala kwambiri, tazungulidwa ndi nyanja likichiuta likichirwa mpaka kumusiko leki Malombe. Ndikumalo kuona kuti titha kumazala mbewu zimene tikufuna katatu pa chaka. Nkhani ya njala ikhoza kumachepa. Ife kunoko boma litatigwira dzanja, ife tili ndi anthu amene angathe kugwira ntchito imeneyi. Mukuona imene zilili pano malo ndi ambiri komanso anthu ogwira ntchito imeneyi ndi ambiri. Tikupempha kuboma kuti nthawi ina iliyonse ife azitithandiza kuti ndi manja athu atingathe kugwira ntchito kuti ntchito nkhani ya njala kunoko ikhale yochepa. Sikimu ya Mukhalazombe yamangidwa ndi thandizo la ndalama pafupifupi 600 miliyoni kwacha zochokera ku bunge la UNDP kudzera ku chitukuko cha Transformational Adaptation for Climate Resilience in Lake Chiro Basin of Malawi Transform pansi pa unduna wa zachilengedwe. Alimi oposa 100 ndio wakupindula ndi sikimuyi yomwe ndi mahekitala 10. Simeon Shumba, MBC, Machinga. Amayi okwana khumi omwe nkuphatikizapo mwini wake wa malo osamalira ana amasiye a Jacaranda Foundation ndi mkulu wa kampani ya CTS Courier Jacqueline Bokos alandira mendulo za ulemu kamba ka ntchito zawo zothandiza anthu ovutika mdziko muno. Mendulozi yapereka ndi kampani omwe imachititsa mpikisano wa chiphazuwa ya Vision Pageantry. Zambiri mulipoti ili la Simeon Boyce. Amayiwa alandira mendulozi pamwamba omwe unachitikira ku malo a Game Haven mboma la Cholo. Ena omwe alandira mendulozi ndi Tusekile Mwalwanda, Nthanda Mwanduwi, Mai Mbandambanda, Temwa Chilenga, Trifonia Mpinganjira, Tusayiwe Yana, Dorothy Daka ndi Wezi Mzumala. Polankhula pamwambowu ena omwe alandira mendulozi Amari da Silva komanso yemwe anayimira mkulu wa kampani ya CTS Courier a Jacqueline Bokosi, Vanessa Kameza ayamikira omwe anakonza mwambowu a Vision Pageantry komanso anati mendulozi ziwalimbikitsa pakagwiridwe kawo ka ntchito. Ndikuyipanga dedicate kwa anazoena amene ali m'mizimu kapena amene ali kunja kuti ine tunayamba organization yanga imene nikugwira ntchito yawo gwero. Iwo asadenkhawa. They must just follow their heart. They must have confidence. Komanso ifenso tili pano kuti akafuna kuti azikhala ndi ma advice kuti sapano ine ingati nikufuna kuti nipange zimenezo. Ogwira ntchito Mrs. Jacqueline Bokosi komanso a CTS Courier Services ndifanira kusangalala kwambiri podziwa kuti apanathu akuonedwa ndipo kupasidwa ulemu pa ntchito yomwe amagwira. Zimatipatsa mtima makamaka azimayife amene ambiri ndife mamaneja ma branch ya CTS. Zimatipatsa mtima komanso zimatipatsa chitsogolo tikamaona kuti apanathu akuyamikiridwa akuonedwa komanso akukondedwa ndi ntchito yomwe amagwira.
Mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya Vision Pageantry Florence Mkandawire wati anakonza mwambo pofuna kuyamikira ntchito zomwe zikusintha miyoyo ya ena zomwe zikugwiridwa ndi amayi komanso pofuna kulimbikitsa ena. Tinaona kuti ndi bwino kuti tiwayamikire azimayiwa kuti tiwalimbikitse kupitiriza ntchito yabwino yomwe akupanga komanso tilimbikitse ena amene ali ndi kuthekera kaya kupangira pang'ono kaya mgulu lalikulu ndithu kuti atha kumapanga ndipo anthu tikuona amalawi tikuona tikunyadira ntchito yawo. Mulendo olemekezeka kumwambo anali mkulu okonza mapologalamu ku kanema ya MBC Angel Chima ndipo mawu ake analimbikitsa amayi kuti alimbikire kugwira ntchito ndi kukwaniritsa maloto awo ngakhale atakumana ndi zokhoma zosiyanasiyana. Mwambowu omwe unakonzedwa pamutu woti kuyamikira amayi omwe amagwira ntchito zosiyanasiyana mosaonekera komanso kubweretsa kusintha. Mwambowu unasangalatsidwa ndi mayimbidwe a mmodzi mwa akatswiri oyimba Maroon Simin Boys kuchokera kuno kucholo. Munkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yafika mu ndime yotsiriza ya mchiko cha Castelo itagonjetsa Mzuzu City Hammers ndi zigoli ziwiri kwa du pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Wongani Lungu anagoletsa zigoli zonse ziwiri polanga timu yake yakale ya Hammers. Aka ndi kachiwiri mu zaka zitatu kuti Bullets ifike mu ndime yotsiriza ya mpikisanowu poti inatenga chikhochi mchaka cha 2023. Bullets idzakumana ndi Goshen City Dedza Dynamos la Mulungu pa 15 February pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe mu ndime yotsiriza. Ndipo kampani ya Spark Systems Limited yapanga website yatsopano ya bungwe loyang'anira masewero a mpira wa manja la Netball Association of Malawi NAM. Mbali ziwirizi zinalowa mu mgwirizanowu chaka chatha ngati njira yolimbikitsa ntchito yofalitsa mauthenga kudzera mu njira ya makono ya internet. Zambiri mu ripoti la Yankho Kachingwe lomwe akuwerenga ndi Foster Maulidi. Atasayinirana mgwirizano wa ntchito za makono zofalitsa ndi kusunga uthenga chaka chatha, ntchito iyi yayamba tsopano pomwe kampani ya Spark Systems Limited yaonetsa momwe inapangira komanso momwe tsamba la internet la NAM lidzigwirira ntchito. Poyankhula pamwambo okhazikitsa website iyo, mmodzi mwa akuluakulu kampani ya Spark Systems Limited Ahmad Milanzi ati ntchito iyi ndi imodzi mwa njira zobwezera zabwino ku dziko lino komanso kufuna kuthandizira chitukuko cha masewero. Ndondomeko imeneyi ithandiza kuti zonse zokhuza matimu athu a netball ku Malawi kuno zizipezeka malo amodzi odalirika, zisiyana ndi mbuyomu pomwe zonse zokhuza matimu athu ka Malawi Queens ka Kings zimapezeka malo ambirimbiri osiyanasiyana otayika, panopa zonse zizipezeka malo amodzi. Mtsogoleri wa bungwe la Netball Association of Malawi Vitumbiko Kubuduza wati website iyi ndiyo yamba kupangidwa mwa ukadaulo ndipo ithandiza kulimbikitsa masewero a mpira wa manja popereka uthenga osiyanasiyana okhudza momwe masewero akuyendera mdziko muno, zomwe zithandizirenso kufalitsa luso la Malawi pa masewerowa ku mayiko akunja. Website imeneyi ithandiza kunena kuti tizitha kufotokoza kapena kuonetsa zimene ife anamu tikupanga komanso zimene atsikana athu akupanga komanso matimu ena ndi ena kaya ndi maphunziro amene akuchitika, makamping amene akuchitika, komanso zitipangisa kuti ife tikhale anthu otseguka amene ali transparent in sharing information ku anthu aku Malawi kuno komanso ku anthu akunja. So iyi ndi platform yabwino chifukwa chonena kuti aliyense akakhala ku nyumba azitha kungopeza information yo at their fingertips. Malinga ndi mgwirizanowo, kampani ya Spark Systems Limited idziyang'anira ndi kuyendetsa website iyi kwa chaka chimodzi ndipo mgwirizanowo ndi wa ndalama zokwana 30 miliyoni kwacha. Munkhani zakunja, akatswiri oona za maubale pakati pa maiko ati mgwirizano omwe maiko a Zambia ndi Ghana achita ku ntchito za malonda othandiza kulimbikitsa ntchito zachuma m'maikowa. Izi zikudza pomwe mtsogoleri wa dziko la Ghana Dramani Mahama anakacheza mdziko la Zambia. Telson Magombo wafika ndi nkhani yonse. Mgwirizanowu uthandiza kuti anthu m'maikowa azitha kuyenda komanso kuchita malonda popanda kugwiritsa ntchito ziphaso za visa. Poyankhula ku nyumba ya malamulo ya mdziko la Zambia, mtsogoleri wa dziko la Ghana Dramani Mahama ati dziko lawo lili ndi mbiri yofanana ndi dziko la Zambia kotero kuti nkofunika kuchotsa zosamwitsa zilizonse zomwe zingabwezeretse mbuyo maiko awiriwa pa nkhani ya malonda komanso chitukuko.
Amahama ati mgwirizanowu ndi njira imodzi yolimbikitsira masomphenya a maiko amuno mu Africa a African Union Agenda 2063. Kupatula mgwirizano wa mtunduwu, dziko la Zambia lachitanso mgwirizano ndi dziko la Ghana ku ntchito za ulimi, migodi komanso zokopa alendo. Johnson Magombo, MBC. Ndi nkhani imeneyo tafika kumapeto kwa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane na insometo yake. Mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika wati kukhazikitsa kwa ntchito zopereka thandizo kwa ana amasiye ndi bungwe la Muslim World kwafika mu nthawi yake. Boma lati lili ndi chiyembekezo choti makhonsolo agwiritsa ntchito bwino ndalama za mthumba la chitukuko cha madera CDF. Mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yafika mu ndime yomaliza ya chikho cha Castel itagonjetsa Mzuzu City Hammers. Muthaso kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, mwakoma nonse. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kuletu makolo ena amene tili ndi chisimu cholowera mabanja anathu. Halo, komano kumene kuja uli bwino. Halo, koma mwakuti zimene zozo ngati anaja asakukhala bwinobwino kholo ukhoza kulowerera mofuna kungowayanjanitsa. Nanga ndikumana mwana wanga amene akuonekera pochoka pa nyumba panga analonenepa kumene kuja kwa waonda. Ndene ndikasekerere zimenezi. Ine siningasekerere. Kumakhala kupusitsana. Mwana ngati wapita banja wasankha chisankho ndi kuti wakula. Ndiyo sagwira chifukwa chakuti banja ndi anthu awiri. Wachitatu kumakhala osokoneza. Bwana osamalelera pa chinena. Timatelo kwathu osamalelera pa chilolo. Yes. Cricket